Kardom pajirlo. Pini lake dak Kaipholangso along si Gram Sabha padopon. Laso Gram Sabha ke lake ladak ladak committee, ladak central sponsored scheme, ladak klem, si project kita klempon. Si project lake ningkan hini an bak lo. Dolamara, Dolamara, Nijuli, lapen kita Kaipholangso. Lasi pini abang ke la ningkan hini chok lo, la ningkan hini chok pen latum keklem kedam kopi koson ma, lahai rat aphan kachini dak, lapen ako non kevang dak ningkan koson klem koson. Laso aphansi ladak pini Gram Sabha meeting kan. Laso Gram Sabha meeting along pen penang an ladak rat aphan kerap pon, ante ke pini cheque kami ron pon, self help group atum aphan kami suri phokep, suri phokep cheque ron pon. Pen ke atum next kevang bilang pon, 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 pon. Rat atum ta choro karpik lo, definitely ke eligible Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang, alangli kachari pon, project ke-en pon, rat atum ning arongpik lo, choro karpik lo. Pen laso logot, dak itum Karbi Anglong Autonomous Council EM, Education in charge, Sir Richard Tokbi, mate dak Duarbagori local MC lo. Alangli aphan tame rat atum aning sampik lo. Athe alangli arni dingklui pen amang hemang Duarbagori arat atum aphan, sai chuniki arat atum aphan, keduk dak arat aphan, koson serang tu puni ma pu amang hemang non amang hemang ateng pen non chun pon bom lo. Lasi rat atum tame aning arong parpik lo, choro parpik lo. Lasi lason thak atum kevang bilang arni an tame associate klem pon pulat pusi dak pini pun kiro dak pini silai. Oh, ante laso scheme abang ke, pini labangso scheme keron pon abang ke, inut banghini atum pen lapuson karjulong, mane hala ke BJP, hala ke Congress, lapuson prekjam prekjam atum aphan PRS. Bang adihak atum je nangkelangdun, mane un-e pu ason he, mane amek ketak su pu pu dalam party atum ke, la methang ta klem nang thekthe, abang aphan ta lahai amek ketak su dun thap, je lason atum si keningje thap he, kita hokmet bang dak ke atum party alam langle. Dak ke BJP avelo, Congress avelo, kono nangtum arju kami, nang ta jo, self help group ta pini ta do. Dak ke, ako dak laso committee along ke, water committee along ke, dak ke, ajat party ta do. Dak ke, even dhorom along kacherapdun atum ta do. Anke ladak BJP dolo, Congress dolo, APHLC dolo, IPLC dolo, kono party alam nangle. Dak abang ke, itum EM sir ta lasonsi pulo je, komat ma ahok kami klem, lahai atum aphan paklem. Lapen neliphan si nangtoidun, lapen EM sir abang ke neliphan si kaita langdun pulo. Dak party alam ma nangne. Dak ke komat ma ahok kami klem. Seta jongsi komatne committee atum do ladak kam do kami kakai dak ke dak party pu alam langlelo dak ke. Latum an abang ke next year ke ingthan pen, lapen ako kaprek atum, lapen ako iket. Lasi lahai ke bang pen thangta. Ante laso scheme ke ningkan pho an doji. Oh, ningkan pho an doji. Lasi mela ke every year, 1 year, 2 years, nelitum abang ke son tam do, lason scheme dengpon bangpo.